Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑтартусем лайӑхланнӑ. Министрсен кабинечӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Унӑн ӗҫӗсем вилӗмсӗр. Паян аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫавра ҫулне тата чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсемпе режиссерӗсем Чӑваш Ене пуҫтарӑнӗҫ. Тепӗр уйӑхран республикӑра Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет. Паян Чӑваш Республикинче патшалӑх уявӗ, Чӑваш чӗлхи кунӗ. Ӑна халалланӑ ӗҫ-пуҫ кашни районпа хулара вӗренӳпе культура ҫуртӗнче иртрӗ. Шупашкарти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче кӑҫал нихҫанхинчен те нумай халӑх пуҫтарӑнчӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа паян шӑп та лӑп 170 ҫул ҫитрӗ. Уяв еплерех иртнине Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Хӗрлӗ сарӑ чӑваш илемӗсем, чечексем тата тикӗссӗн выртакан чӑваш сӑмах-юмахӗ, ташши-юрри пӗтӗмпех ҫакӑ паян чӑвашсен пысӑк уяв пулнине пӗлтерет. Чӑваш чӗлхи кунӗ. Чӗмпӗрте чӑвашсем ҫак уява мӗнле йӗркелени паян Олег Николаевич Мустаевран ыйтса пӗлесшӗн. Чӗмпӗрти ҫак хӑватлӑ та аслӑ уява эпир февралӗн 24-мӗшӗнчех пуҫӑннӑ. 19 районта иртрӗҫ пирӗн. Тӗрлӗ районсенче пирӗн наципе культура автономийӗн уйрӑмӗсем пур. Февралӗн 4-мӗшӗнче губернатор Сергей Иванович Морозов Димитровград хулинче хӑй пырса хӑй пуҫларӗ. Чӗмпӗрте питӗ пысӑк музей Яковлевӑн еткерлӗх вӑл. Чи пахи унӑн халалӗнчи хушса хӑварнине эпир пурнӑҫа кӗртсе пыни. Пирӗн вӗрентӳ системинче, сӑмахран, 98 шкулта вӗрентеҫҫӗ чӑвашла, халӑхсен культурине ҫӗнетсе аталантаракан центр пур. Яковлев чиркӳ хӑпартса чӑваш халӑхне парса хӑварнӑ. Эпир ӑна ҫӗнетсе ӗҫлеттеретпӗр уже. Вӑл 91-мӗш ҫултах. Яковлевӑн еткерлӗхӗ пирӗн чӑвашсем тӑрӑшнипе, вырӑнти влаҫ тӑрӑшнипе вӑл ҫӳлти шайра упранать. Ҫур ӗмӗр туртса пынӑ Иван Яковлев лавне паян урӑх ӑру туртса пырать. Килекен несӗлсем валли хӑварас тесех. Иван Яковлевич пирӗншӗн Турӑ пекех святой. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш халӑхне ҫутта кӑларчӗ, чӑваш халӑхне каласа хӑварчӗ, ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнар, пӗр-пӗрне савӑр, ҫемьене сыхлӑр, Раҫҫей ҫӗршывне ӗненӗр, ӑна юратӑр, ун чухне вӑл сирӗн амӑшӗр пулӗ терӗ. Вӑл сӑмахсем кашни ҫултан ҫул пирӗншӗн тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пире вӑй пырса пыраҫҫӗ. Ҫак кунах Чӑваш наци радиовӗ те ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эфира пӗрремӗш хут тухнӑранпа паян 9 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакан чӑвашсене FM 105, 106 та 7, ҫавӑн пекех УКВ 72 те 41 хумсемпе ҫыхӑнтарать пулсан, аякри йӑхташӑмӑрсене интернет тивлечӗпе пӗрлештерет. Иван Яковлевӑн теветкеллӗ пуҫарулӑхӗ паян та чӑвашсене халӑх пек чӑмӑртанса тӑма пулӑшать. Вӑл упраса хӑварнӑ чӗлхе янрани те паянхи ӑру тӳрӗ ҫулран аташмасӑр утнине ӗнентерет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Виктор Степанов. Тӑватӑ номинаци тӑватҫӗре яхӑн ҫын. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем те паян пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен Эткер центрӗпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви йӗркеленӗ «Эпир Яковлев мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ тӳресене чӑннипех те тӗлӗнтернӗ. 300 ытла ӗҫ пӑхса тухма пӗрре те ҫӑмӑл пулман теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та ҫак ачасем эпир чӑваш чӗлхине юратнине, культури, традицине, чӑваш юмахӗсем юрри ҫинчен калаҫнине паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та пирӗн ҫамрӑксем, вӗренекенсем хӑйсем чӑваш ен ҫинчен мӗн пӗлнине, вӗсем паллӑ ҫынсен ҫинчен мӗн пӗлнине каласа парни пире савӑнтарать. Тӳресем ӑмӑртӑва хутшӑннӑ сӑвӑсемпе хайлавсене тата видео ӳкерсе кӑтартнӑ ӗҫсене тишкерсе тӑватӑ номинаципе хакланӑ. Ҫапла Яковлев сӑмахӗ номинацире Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси вӑтам шкулӗнчи саккӑрмӗш класра пӗлӳ пухакан хастарсем мала тухма пултарчӗҫ. Эпир ку юмаха Йӗпреҫре этнографи магазинӗнче ӳкертӗмӗр. Эпӗ ашшӗне те кашкӑра та вылярӑм. Эпӗ ҫемьери ывӑлӗ пултӑм, Элекҫей. Эпӗ. Яковлевсен амӑшне вылярӑм. Ӳкертернӗ вӑхӑтра пирӗн ялсем шӑнсах карӗҫ. Пире кайран вара музейра ӗҫлекеннисем кӗртсе чай ӗҫтерчӗҫ. Чӑвашла ӗҫсемпе пӗрлех тӳресем вырӑс шкулӗсенче вӗренекенсен пултарулӑхне те тивӗҫлипех хакларӗҫ. «Яковлев сӑмахӗ» номинацире «Кучи мала» медиацентра ҫӳрекенсем пӗрремӗш вырӑн тивӗҫрӗҫ. Мӗн ҫинчен калать-ха ку? Эппин, шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑрах ҫулхи ачасем те ҫак ӑмӑртусене хаваспах хутшӑнни, вӗсем чӑваш чӗлхине юратса шӑкӑл-шӑкӑл чӗкеҫ чӗппи пек калаҫма пултарни, юрлама, ташлама пултарни, чӑваш тумне тӑхӑнма юратни, пӗр-пӗринпе хутшӑнни тӑван чӗлхепе, паллах, вӑл савӑнӑҫ кӳрет тата шанӑҫ кӳрет. «Чӗрӗ сӑмах» номинацире Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренекен Елена Сергеева палӑрчӗ. Уҫӑлма тухнӑ шӑши ҫури сӑвӑпа вӑл уява пухӑннисене савӑнтарчӗ. Хӑй хура ураллӑ, хӗрлӗ ҫӗлӗклӗ, куҫӗсем сиксе тухас пек, сӑмси кукӑр. Эпӗ умӗнче ӗнерсе пынӑ чух хӑрах урине ҫӳлелле ҫӗклерӗ те унтан кӑшкӑрса ячӗ-ҫке. Конкурс пӗтӗмлетӗвне пуҫтарӑннисен пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе киленнисӗр пуҫне Иван Яковлев пирки ӳкернӗ кинофильма пӑхма та, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен ытларах пӗлме те май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Тӑван чӗлхен пуянлӑхне ӑнланакансем, пӗлтерӗшне хаклакансем пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырчӗҫ. Кун валли Шупашкарта виҫӗ лапам уйӑрса панӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика тата Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗсенче, вӗрентӳ институтӗнче вуларӗҫ. Чӑваш чӗлхине еплерех пӗлнине Мальвина Петрова корреспондент тӗрӗслесе пӑхрӗ. Шурӑ хута хуратса диктант ҫырать васкаса пӗтӗм чӑваш халӑхӗ. Кунта профессие те, ӳсӗме те уяса тӑмаҫҫӗ. Кирек камӑн та чӑваш чӗлхи пӗлӗвне туптама, тӗрӗслеме май пур. Калем ӑстисен те вӑл шутра. Александр Артемьев ҫыравҫӑн хайлавӗнчи сыпӑка ахальтен суйласа илмен кӑҫал. 170 сӑмахран тӑракан кӗске текст тӑван чӗлхен иксӗлми сӗткенлӗхӗпе, пархатарлӑ сипетлӗхӗпе тата ытарлӑ шухӑшӗпе уйрӑлса тӑрать. Тӑван чӗлхене пӗтӗм чунтан Ҫеҫпӗлле юратма, халӑх пултарулӑхӗнчи ахах-мерченӗн йӑлтӑракан сӑмахсене тимлесе пуҫтарма пӗлме ҫыравҫӑ нихҫан та чӑн-чӑн пысӑк художник, халӑх юратакан писатель пулаймӗ. Кирек мӗнле чӗлхене те халӑх тӑвать, чӗлхе ӑстисем вара унпа хӑйсене кирлӗ пек хӑйсем пултарнӑ таран усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш литературин пахчинче паянхи кунччен те пархатарлӑ ҫимӗҫ кӳрекен йывӑҫ лартса хӑварнӑ Артемьев сӑмах ӑстин хайлавӗ тӑрӑх 2013 ҫулта пӗтӗм чӑваш диктантне ирттернӗччӗ. Кӑҫал ҫичӗ тӗрлӗ текстран уйӑрса илнӗ ун чӗрӗ сӑмахпа илпеклӗ хайлавӗ каллех пӗтӗм чӑваша пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнмалли йыхрав пулчӗ. Текста ҫырма питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Чӑвашсене илемлӗн калаҫма, ҫирӗп те хӑюллӑ пулма чӗннӗн туйӑнчӗ ку текст мана. Мана текст ҫӑмӑл пек туйӑнчӗ. Текст питӗ илемлӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Мӗнле вулани те питӗ илемлӗ вуларӗ. Кӑмӑла карӗ. Мана чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗреннӗрен текст ҫӑмӑл туйӑнчӗ. Питӗ илемлӗ текст. Текст мӗнле пек туйӑнчӗ? Сӳрекен эп сӑмах пӗлтерӗшне пӗлмерӗм. Веҫех пӗлсе пӗтерейместӗм, хам 60-а ҫитрӗм. 74-мӗш ҫулта шкул пӗтернӗ. Кама килсе тӗрӗслес терӗм. Хӑлхана ачашласа шыв юххи пек тикӗс юхакан пӗлнӗ сӑмахсемех пӗр авӑра кӗнӗ чух шухӑш пӑтранас хӑрушлӑх пур. Шӑп ҫакна асӑрхаттарса кирлӗ вырӑнта кирлӗ чарӑну палли тупса лартасси ҫыракансемшӗн кӑҫал чи йывӑрри пулчӗ. Пӗлтӗр диктант эпӗ аудиторире ларса ҫырса курнӑччӗ. Пӗлтӗрхи текст вӑл Геннадий Волковӑн питӗ вӗрентӳллӗ текст. Кӑҫал вара Александр Артемьевӑн илемлӗ хайлавӗ. Вӑл ӗнтӗ шӑпах ҫак чӑваш чӗлхин ытарлӑхне кӑтартакан текст. Орфографи тӗлӗшӗнчен вӑл йывӑрах мар пулсан та унта кӑштах ӗнтӗ пунктуаци йывӑрлӑхӗсем пур. Мӗншӗн тесен унта кӑшкӑру паллиллӗ предложенисем, унта автор тексчӗ вӑл. Апла пулин те филологсемпе танах инженерсем те диктант ҫырма шикленмен. Савӑнтарать технологипе экономика факультечӗн студенчӗсем чӑваш тумӗпе килни. Ку хӑйне евӗрлӗ кӑтартуллӑ самант. Савӑнтарать управлени енӗпе ӗҫле специалист пулма хатӗрленекен студентсем пирӗн пата чӑваш диктантне ҫырма килни. Ҫавнашкалах савӑнтарать шкулчченхи факультет студенчӗсем чӑвашла ҫырма хӑнӑхни, хатӗрленни. Ман шутпа, ҫултан ҫул студент пӗтӗмӗшле диктант ҫырма хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пыни тата диктант ҫырас кӑмӑллисем тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ ҫынсем пулни савӑнтарать. Пӗтӗм чӑваш диктантне Шупашкарта кӑна мар, Тюменьте, Оренбургра, Иркутскра, Красноярскра тӗрӗссипе каласассӑн чӑвашсем тӗпленнӗ кирек епле хулара та ҫырма май пур. Ун валли Чӑваш Ен наци радиовӗ тата Тӑван радио тӳрӗ эфирта диктанта пулать. Ӑшӑтатӑн, кирлӗ чухне ҫунтаратӑн. Ҫыратпӑр. Ҫапла кӑҫалхи диктанта пӗтӗмпе аякри йӑхташсене шутламасӑр 6 пине яхӑн ҫын ҫырнӑ. Кӗретӗн ҫырнисен пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗн сайтӗнче тӗслӗхрен вырнаҫтарма ӗлкернӗ. Пиллӗк паллӑ илнисене мухтав хучӗпе ҫу уйӑхӗнче чыслӗҫ. Килте ларса ҫырнисен вара хӑйсене мӗнле паллӑпа хакланине гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институчӗн сайтӗнче ҫу уявӗсем хыҫҫӑн вырнаҫтарасса кӗтме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Кашниех ҫул ҫӳрев шанчӑклӑ та йӳнӗрех пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫынсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре меллӗрех тата тӑкаксӑр ҫитме пулӑшас ыйтӑва правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли хӑш-пӗр маршрутсене пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ, тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫӳрекен 226, 232, 263, 266 номерлӗ маршрутсене пӑрахӑҫлама палӑртнӑ. 334-мӗш маршрутӑн ҫул-йӗрне вара улшӑнусем кӗртӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗлӗхсем пирки халӑха турттаракан организацине 180 кун маларах пӗлтерсе хумалла. Эппин, улшӑнӑва ҫынсем кӑҫалхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче туйса илӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари маршруткӑсем лӑк тулли ҫӳрени те йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, пысӑк автобуссем кӑларсан ҫеҫ ыйтӑва татса пама пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине тепӗр хут пӑхса тухма сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Алкоголь продукцине сутассипе федераци саккунне ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫавна май регионсем шайӗнче те улшӑнусем пулӗҫ. Пӗлтӗр ку енӗпе саккуна пӑснӑшӑн должноҫри 14 ҫынна тата 19 организацине явап тыттарнӑ. Организацисем эрех сутни пирки деклараци тӑратманшӑн пурӗ 722 пин тенкӗлӗх штраф тӳленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Промышленноҫра, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче инвестици хывас, бюджет укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе пӗлтӗр республикӑра ҫитӗнӳсем курӑмлӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 19-мӗш сессийӗнче Министрсен Кабинечӗн иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев иртнӗ ҫул регионта халӑхӑн пурнӑҫ тӑршшӗ ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран вӑл 72 ҫулпа танлашнӑ. Раҫҫей регионӗсемпе танлаштарсан ку кӑтарту самай лайӑх. Ҫитес вунӑ ҫулта вара ӑна 80 ҫула ҫитересшӗн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ума шӑпах ҫакӑн пек тӗллев лартнине палӑртрӗ вӑл. Тин ҫуралнӑ ачасем пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсен шучӗ те юлашки ҫулсенче самай чакнӑ. Пӗлтӗр республика ку енӗпе 85 регион йышӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ енӗпе нумай тунине палӑртрӗ. Социаллӑ сферӑра ырӑ улшӑнусем татах та пулассине систерчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра 11 поликлиника юсаса ҫӗнетнӗ. Йӑлтах халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассишӗн. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма ҫапла 15 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ача сачӗсемпе шкулсем тунӑ ҫӗрте те усӑ курнӑ. Ҫитес ҫулсенче вара Шупашкарти Волжский виҫҫӗ, Ҫӗнӗ хула микрорайонта, Етӗрнепе Патӑрьел районӗсенче шкулсем ҫӗклеме палӑртнӑ. Культура тытӑмне аталантарма та ҫулсерен ытларах та ытларах укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай-нумай программӑсем эпир иртнӗ ҫулсенче пуҫларӑмӑр, вӗсене кӑҫал тӑсса пыратпӑр. Уйрӑмах каласа хӑвармалла пулать, паллах, ялти культура ҫурчӗсене тӑвас пирки программӑна асӑнса хӑвармалла, мӗншӗн тесен вот виҫӗм ҫул пуҫларӑмӑр эпир, кашни ҫул виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк культура ҫурчӗ ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ нумай-нумай культура ҫурчӗсем, вӗсен те кашни ҫул 50 ытла. ремонт ӗҫне тӑватпӑр ҫак ӗнтӗ ҫуртсенче. Тата нумай-нумай культура ҫурчӗсем пирӗн тӗрлӗ оборудовани илсе илеҫҫӗ. Светпа ҫыхӑннӑ, саспа, костюмсем тата ытти, ытти, ытти тем те. Тата ӗнтӗ ҫӗнӗ программа пуҫланчӗ вӑл ял халӑхне явӑҫтарасси. Кӑштах вӗсем те укҫа хывса ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ, ҫулсем те тӑваҫҫӗ, парксем те тӑваҫҫӗ, йывӑҫсем те лартаҫҫӗ. Тӗрлӗ, ну, тӗрлӗ майпа инфраструктурӑна аталантарса пыраҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта ҫемьесене кивӗ тата ишӗлес патне ҫитнӗ пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарассипе палӑртнӑ программа вӗҫленнӗ. Пурӗ 12 000 ытла ҫынна пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ӗҫ малалла пырать. Республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр 890 миллион ытла тӑкакланӑ. Асӑннӑ нухратпа халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тирпей-илем кӗртнӗ, кӑҫал та ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Обществӑлла инфратытӑма ҫӗнетме, халӑхӑн пуҫаруллӑ проекчӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснинчен 111 миллион тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Паян куна илсессӗн инициатива ежечерни программа питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗлтӗр 17-мӗш ҫулта пирӗн районта ултӑ сельское поселение ҫичӗ проектпа хутшӑнчӗ. Вӑл порядка 4 миллиона яхӑн суммӑлӑх пулчӗ. 18-мӗш ҫула пирӗн 12 пур поселени те 12-шне хутшӑнчӗҫ, хутшӑнаҫҫӗ. Халь паян куна илсессӗн аукционсене йӑлтах ирттернӗ. Иккӗмӗш этап валли документсем уже хатӗрлетпӗр. Питӗ лайӑх проект, тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ Михаил Васильевича, пирӗн Глава Республикине, кабинет министрӗ ҫак проекта туса панӑшӑн. Монохуласене пулӑшас ӗҫе те республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫапла Канаш хулине пӗлтӗр 227 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал тата 915 миллион тенкӗ куҫарма тӗллев лартнӑ. Палӑртнӑ объектсене хута ярсан халӑх валли лайӑх шалуллӑ ҫӗршер ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, усламҫӑсем валли те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ӗҫ укҫи тенӗрен уйӑхри шалу республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан пӗчӗкрех пулсан та халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту регионта кирлӗ пек пурнӑҫланса пырать. Патшалӑх программине иртнӗ ҫул 80 000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе те регионта ҫине тӑрса тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр калӑпӑр ҫапла пин ытла ҫын хӑйсем кӑмӑллакан ӗҫе вырнаҫма пултарнӑ. Малашне те ку енӗпе патшалӑх сусӑрсене тивӗҫлӗ ӗҫпе тата хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев, Андрей Шоклев. Атом-флот предприяти Чӑваш Енри промышленноҫ завочӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртать. Ӗҫлӗ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев завод элчисемпе тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Атомфлот предприяти пысӑк инфратытӑмлӑ проектсемпе ӗҫлет. Сӑмахран, атомлӑ пӑр ҫӗмӗрен карапсем кӑларать. Ҫӗнӗлӗхсене шута илсе ӗҫлени аталану ҫулӗпе утма парать те. Ҫитес вӑхӑтра Атомфлот предприяти шӗветнӗ газпа ҫӳрекен атомлӑ карапсем тума палӑртать. Ҫавна май Чӑваш Енри электротехника тытӑмӗнчи заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Предприятисем килӗштерсе ӗҫлесси пӗрре те иккӗлентермест. Атомфлот предприяти Шупашкарти заводсемпе малтан та ӗҫленӗ. Тавар хакӗпе пахалӑхӗ пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисене килӗштерсе ӗҫлеме Чӑваш Енре майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗршыври заводсене таварпа тивӗҫтерме яланах хатӗр терӗ. Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акци пуҫланчӗ. Ялав копийӗ умӗнче хисеплӗ хуралта тӑрса ҫӗршыври шкул ачисем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ салтаксене сума сӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӗвӗн символне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулинчи кадетсене тыттарчӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсем вӑрҫӑ ветеранӗн аллинчен илеҫҫӗ. Ку хутӗнче ҫак тивӗҫе Хӗвеланӑҫ тата Пӗрремӗш Беларуҫ фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ Юрий Петрова шанса панӑ. 1945 ҫулта вӑл Кёнигсберг хулине тӑшмантан хӑтарнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗ ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пухӑннӑ ачасене ҫар пӗлӗвӗ илме тӑрӑшма сӗнчӗ. Паянхи куна пурӑнса ҫитнӗ ветерансемшӗн ҫамрӑк ӑру историне хисеплени, вӗсен аслисен паттӑрлӑхӗ пирки манманни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ку акцие вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксене ӗмӗрех асра тытас тӗллевпе йӗркеленӗ. Тепӗр уйӑхран республикӑра Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет. Уяв 11-мӗш хут Чӑваш Енре кино анине сухалакан ҫынсене, тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсемпе режиссерӗсене пуҫтарӗ. Фестиваль тӗп хулари кинолаптӑксенче ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Канаш хулисенче пырса тивӗ. Кино тата ӑсталӑх класӗсен программине йӗркелӳҫӗсем паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал Карина Андоленко актрисӑна, Артем Васильев композитора, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенчен Владимир Подунов кинокритике жюри членӗ пулма йыхравланӑ. Тӳресен комиссине Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Прошкин ертсе пырӗ. Фестиваль ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑпах унӑн 53-мӗш ҫулхи «Сивӗ ҫу кунӗсем» фильмӗпе Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче 10 фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсем. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. Виҫӗ ӗҫ Чӑваш Енрен. Вӗсене Америка кинотӗпчевҫи Нэнси Конди, Дмитрий Перкулов продюсер тата Рано Кубаева режиссер хак парӗҫ. Фестивальре ачасене те кӗтеҫҫӗ. Беларуҫ кинематографисчӗсем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей пултаруллӑ артисчӗсемпе Антон Макарскийпе, Борис Токаревпа, Александр Кузнецовпа, Сергей Колешняпа, Сергей Друзьякпа тӗл пулса калаҫма пултарӗҫ. Кино тӗнчине лекес текенсене Мосфильм компанийӗн кастинг директорӗ Ирина Лаврентьева тӗрӗслесе пӑхӗ. Фильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗр кӑтартӗҫ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.